Pille seiklused, 7. peatükk, vooluga kaasa. Pille triivis rahulikult mööda jõge. Jõgi oli laiem, sügavam ja soojem kui varem. Ta tundis, et lõugleb nagu oleks suures pehmes tekis. Kõik ümberringi millises tasakesi. Järsku sähvatas tema kõrval kuldne kala. Ohoo, hüüdis Pille, kes sina oled? Mina olen kala Kadri, vastas särav hääleke. Tere tulemast meie jõkke. Pille öös koos Kadri ja teiste kaladega, kes tema ümber vilksatasid. See vesi siin, see on meie kodu, ütles Kadri. Me ujume, sööme, mängime ja kasvatame pisikesi kalapoegi. Kas teie vajate ka mind, küsis Pille, olles põnevil. Oo jaa, hüüdis Kadri. Ilma veeta poleks meid ja veel tähtsam, vesi peab olema puhas. Pille vaatas ringi ja märkas, kuidas mõned veetaimed õõtsusid ja vee all lamavad kivikesed sillerdasid. Aga kaugemal nägi ta ka midagi tumedamat. Prügi. Mõnikord inimesed unustavad, et meie siin elame, ütles Kadri kurvalt. Nad viskavad prügi vette või lasevad musta vett jõkke. Pille kurvastus. Aga ma saan vähemalt natuke aidata. Mina olen puhas. Ja sina kannad endas elu, noogutas Kadri. Tänu sulle saab jõgi hingata. Just siis tundis Pille midagi kummalist. Ta jäi hetkeks vee pinnale ja tundis, kuidas midagi teda koos veega välja tõmbas. Oi, mis nüüd toimub, hüüdis ta? Kalamees, karjus Kadri, hoia kinni! Pille tõmmati koos Kadri ja veepritsmetega välja. Päike pimestas ja kõik oli äkki väga kuiv ja soe. Ma olen maa peal, mõistis Pille. Ma olen tagasi kuival. Kalamees uuris kala, ütles, ilus kalake. Tegi temast foto ja laskis ta siis vette tagasi. Kadri sulpsas rõõmsalt tagasi jõkke, aga Pille jäi maapinnale märja rohu peale. Kadri, kas me veel kohtume, hüüdis Pille. Aga Kadri oli juba sügaval vee all. Pille vaatas taeva poole. Päike paistis kõrgelt ja soojalt. Õhk virvendas. Huvitav, mis nüüd saab, mõtles ta. Ja just siis tundis ta, kuidas osa temast hakkas ülespoole liikuma. Kerge ja peaaegu nähtamatuna. Ma unustun, naeratas Pille. Aeg minna tagasi koju.